Madaydayaw iti Dios Ama a mannakabalin iti isuamin. Kasinnak idanon kadakayo dagiti nailanad kadagiti sursurat ti lukot iti pagbasaan. Ta dagiti kabsat, kas dagiti al-alagadenda idi a panagidaton dagiti nagkakauna idi iti daan a tulag a kas kinunana a mabasa iti Deuteronomio 12 iti 13. Alluadam iti bagim ta dika maipaay kadagiti datdaton a mapuoran iti amin a disso a makitam. Isu nga dagiti kabsat, haan nga dumanon sadingato no maipanggep laeng iti panagidaton kadagiti mapuoran nga aramiden kas iti ima. Isu dagita, panunotenyo, kabsat, no dumanon iti Dios wenno haan dagita a bambanag. Ta iti dumanon kenkuana, isu iti panangidaton kadagiti nasayaat a pakinakemtayo kas adda kadagiti nailanad iti lukot iti pagbasaan. Kas iti mabasa iti Levitico 22 iti 23, uray iti baka a lalaki wenno ti kordero nga adda ti sirok wenno kurang iti kamkamengna, dayta iti mabalinyo nga ipaay a daton a sibulos a nakem. Ngem no dagiti bambanag nga kas kinunana nga saan a makita, isu dayta ti haan nga dumanon iti Dios. Ngem no maipaay a iti kari, saanto a maawat. Ta dagiti bambanag, kakabsat, nga kas kinunana, dagitoy no nasayaat a pakinakem, nasayaat nga kas kaugaliantayo, kas iti sao, dayta iti dumanon ti Dios nga intayo idaton kenkuana. Ta kas iti masasao a mabasa iti Jeremias 14 iti 12 nga kinunana, "Intono agayunarda, saankanto a denggen iti ik-ikkisda, ket no mangidatagda iti daton a mapuoran ken iti daton a makan, dayta iti haan nga awaten iti Dios, no di ket iti kas kinunana, 'Diakto awaten ida, no di ket ibusekto ida iti kampilan ken iti bisin ken iti angol.'" So, dagita, kabsat, inna ibagbaga idi nga kas kadagiti adda a nailanad kadagiti sursurat. Ta dagiti, kabsat, ti ibagbagana iti Salmo 54 iti 6, iti sibubulos a nakem iti panangisagut, agidatagakto iti sakripisio kenka, agyamanakto iti naganmo, O Dios, ta naimbag. Dayta kinuna a kas mabasa kadagiti Salmo. Isu nga nasayaat, kakabsat, nga intay idaton dagiti nasayaat a pakinakemtayo nga agturong kenkuana. Ta dagita iti napudno nga kas panagidaton nga agturong iti Dios. So, dagita, kabsat, ti nakipapaabot dagitoy a nakailanadan kadagiti sursurat tapno maawatantayo no kasano iti panagserbitayo kenkuana. Ket agyamanak iti Dios Ama a mannakabalin iti amin. Amen.